kardom. Nanglitum a-channel ahin pen neliphan karju apot, nanglitum aphan suri suri akechoro pisi nanglitum ansose kengkam chejor unji aphan neli meiphu ahin pen setame nanglitum aphan jumi pilo. Lasi lahenlo, nangli neliphan nangkarju alamthe abangke neli ahin pen vaidak pen kaningjeji alam ke lahenlo. Ilitum Dengkimo apam pu abangke ilitum ko-an lone anong anam kachethang adim lo. Lapen ilitum Karbi Karbak atum mena jutang mena porom ili puthi lun lam timo kapangcho adim, mate kebirti adim lo. Lasi ilitum solangdo Karbi arat an setame ilitum ladak ingthir-et pen le dolo pulo tangte ilitum ansose klem mesen, klem mesenji, dam mesenji. Athe ajat asai le klem pu setame ining ingthir-et pen keklem kedamlo pulo tangte ilitum kengkam kachejor un-edetji alam ave. Lasi neli meiphu ahin pen setame do-an a-Karbi arat atum aphan tame non riso ejang non kethurmi ave atum aphan ta chiningjilo. Bangso adim aklong abangke ilitum kapangthir-etji, kaike kedo-etji aphan. Nanglitum vang tame, cho tame, jun tame, chori pu aphan kali, junri pu aphan kali. Tame nanglitum kecho ason ai kejun ason an mante kopine nanglitum kejunji alang abong setame nanglitum kachevar kang pen kapangthir-etji aphansi neli Karbi Cultural Society Phuloni aro meiphu ahin pen choningri le thotlo, kardom. Karju apot. Aphrangsi abangke ladak nelitum chu kedamtang, laso chiklo kecheng malom, nelitum la Karbi Film Society Phuloni aro akimi arpu chebak-et pen kechengsi kengkam chejorlo, mate kechengsi rat aphan kapachini labangso ajaimek pini kapangthir. So ajaimek kapangthir asai si nelitum klemlo, adim abang ladak Dengkimo apam center along, jutang center. So along nelitum along RD, Karbi Cultural Society, Karbi Jutang Asong dak Phuloni havar amei atum pen ta nangcherap pamelo. Ako kaprek kaprek amatne ning kehang, labangso kacherapji ning kehang atum do pulo tangte nelitum Karbi Society pen chenglok, Karbi Cultural Society kadokave pen cherap chitura, asiten kengkam along nelitum ta chu kedamtang apor ta la arpu chebak ta haladak kejong pon dolo, je cherai lamthe along ta jongsi ladak komatne jongsi Dengkimo apam along kapater kecho kejun ahim ahom achet pen chenglok kaprek kaprek la langno rem akimi asai keklem kre nonghang ke jongsi theklong lok pulo tangte Karbi Cultural Society lapen ke Karbi Film Society atum amei kaita cherap klin si dolo. Jongsi theklong lok pulo tangte labangso abangphu pen abangpi aphan abangke sodak pen kangsai aphan nelitum kachesik dolo. Non amat ke adai areng ke-enji aphan chesik sela seta alanglitum aphan sodak akangsai abangke pipo lapen ke aron ateng si alang